Mawubi Yona, spread the word. Hallelujah. Hallelujah. Wayakasemi Romobu wotwe Unewe ini inawam The first quotation is Matthew 28:18. Romobu wotwe Modro ha kojomine eba. Gene pedo ko yefo. Kabu wote fanyo ma ekuni. Ne okwa o ma yefo. No wa soli. Wanuncho Yesu anamusi. Odromio ebanawo. Watumna betuyen. Isane wakase ningohi. Wose yesu ande won ho. Kono wadroy ha kodwomi ne ba. Yesu ye wama sebo na eba no. Nkokro mo pie wa. Ye mo nkokro be kan ye ho. Oma osina ka ije ke hambo. Ida sidana ye ye be ma. Inamusi. Ida wase. Amen. Amen. Wangeni kasenge Matthew 28:18. Yesu ande wo Matthew 28:18 no. Wa Kristo foli ne wakawa na maujayo. Ya Kristo ko yesu nyame. Yesu ba nsine egbo. Yesu Kristo be transi mani wuye. Egbo ga wahi. Owo ye wo ye ho. Lo eje. Oko. Esimi sumyo osofu ome. Yesu mana ma ye nsofo no. One ayeni one atu. Na wotuma hwe tuma ne saye. Lo waya ba akpo susuma. Se ye be twikra. No wa ba chomeni. Ba be kire won mu ade. Ne amaye no. Na wo motumi ediso. Keke anawala. Na wo manya nkwa. Lo kewa peweja. Si ankonye ni sa. Ne wane susuma me bla. So ye twikra no. Wayenga hiye. Ye ho edosu. Wange me chon. Ye tlamu. Wayawe ne aye no. Na hyeso wo be disu. Ne abuo. Yeso wo muwu. Wosofu ome on. Ya nsofo no. Wange ni chum. Ye wejuma ye. Yaka Yesu de wonoko. Sande Yesu Kristo kasra ye bibi. Ne amakane. Na ye be kinkan. Ne osofu fe osofu wo. Osofu bia no. Oye ka. Hwese. Okanga ni chum. Anya bia wo de ye ejuma. Hallelujah. Amen. Ekemini. Wakanenga Matthew 28 verse number 18. Yesu eleke su aye. Yesu Kristo twimben wo. Ne edemeke. Na si won se. Ami eblonga ni tuo ne ngari owe dazuba an. Ye mame ho kwan wo nyama nyina wo suru ni asansisu. Verse 19. Verse 19. Lord yo. Ehono. Ye ade mame tuo an. Munko wiase fo na nyina. Ya etu aye. Ewo bebe bia. Nenye pe me ye kaseni. Munko nya wo misuafo. Yesu ole me ngo wo cho. Mumbo wo musu weza. Kebio. Eni ba. Ka mumko kron obi me. Eni wo nkokron ni dimu. Nenye tome. Ne aye ni tuo ne ifame. Ifa nyeke nye pio an. Na mo nhyɛ wɔ no mo di nyama nyina ma hyɛ ma kyerɛ mo sɛ mo nyɛ no. Ɔmo di so. Ye. Hwɛ. Ika nyama hisu. Me ne ko bɛ tena se de dia. Ya su de minyase. Ko bi wiase wie ye. Hallelujah. Amen. Kenya gbe maba. Wiase wie ye bi bɛba. Lo ne kenya gbe maba. Na wiase wie ye bi wɔ. Yesu esini tumi ko hawo. Yesu ko se jaji mama yin. Ko ne watu. Na yesu nande. Lo eke osofu yi. Ɔti ɔtɔfo e. 2 Timothy 3:4. Eke osofu yi. Ɔtɔfo e. Ne ya ne ya hie. Mo ko wiase fana. Ne nya gba suma nke ba. Mo ko tsansempa ne chukra bremi. Kenya keme ba. Mo di wo mo ba. Nye chume. Mo nkyerɛ wo. No twaro ni ideji o. Ade bi a me maka kyerɛ mo. Nye ka chume. Mo fa nkyerɛ wo mo bi. Ne nye ye. Na mo hwɛ sɛ. Ne aye no. Wo mo ebedi su.
Ikanyamansi. Minimum Bettinasi. Kati Yamnabi. A copy of your Hallelujah. Amen. We don't know so too. And somewhere yes to Christo can. Yes to be. And then yes to know. Nay, take over my set at Jimmy. Only a Bettinasi, yes to be a Let me in the Kawangel. why in the young woman? Benimagio. And Mepra on A door key. a catray and say, Mukunkum Haba. Mukoni Baba, The Ginia Pielo. or none who can for. Even you see Ahusa. Examine quite so. Even you see Ahusa. Examine Janka. Lo Besabio. And let the Amonu. Ye Piero Maba. Who can for ever. In your jail. Nico. Say no come about. As to for Bella. The Kayabansi. No Bettinasi. Lo Mukunkum Kawange. No company young woman. Lo Kayo Sukin. Say yes to Christo sick. Ikanyamansi at Jimmy. Yes to copy yes to be a Nay, to be you. yes to Christo new hope. Eko Proka Ibi. Money no is so new hope. Mumuka Wange. Home near hope. Legi Christo. Only yes to Christo. Hallelujah. Amen. Lo Eko Nichomi. A simon trouble. Ne Ayeno. I want to sue. Lo Echomi. On its reno. Ke eno yemi. And it's suiting. Ne ehia. And a here. Na ade oke osofu wo The ne. cancer or so for free. Se tabini ne echon. And then your ostra. Ne ayino. I am this. Tabini ne echon And we. then your one select. Hallelujah. Amen. Lo osofu etene yore. I saw from your son and walk. Wangeno kake ne ebo. You want near the can away. La echon we. Only the one select. Na wangeno kake ne ehenge. You were about 4 years. Enye chon mo hu. I slept bomb. Se ayino. And so I'm on this. Na wangeno kake ne o. And you were about to swap. Enye chon. Or select. Angeno yi. What would this do? Bine ngeji no ne. Send it here. Lo osofu etene nenge. I saw from your son and walk. Lo de ne echon wi o. You want to Egbo. we will. Wala beha ekere bi obe. Once in the woman on the court. Nene eke enye chon. Ya also mean a matre. Se awo yo. As the young find someone. Ehun wala beha ekere bi obe. Once in the woman in the court. Se nene nge chon. The near altar. Na nge no ye. I want to make this. Mene wala ge A ham. woman and find what you are. Hallelujah. Amen. Lo nene chon we kula. You want to run in now. Lele abe mu nyipo. I didn't understand us. E ba ala. Over quarter. Nene nge chon. Ya altar. Se ayino. Nancy Yandisu. Eke me de. I say me catch trouble. Se awo wi. Nancy Yan fat. Roje ma cho mo. Danny Pan. Yesu ma de me kin. Yes, better throw and say. Nye tuni omo. One year to money phone. Se piebo. That's a kakakala. Hallelujah. Amen. Bi obi. And then you call. Se ni ma ye kunimi o. The other kuku. Nene me na ma ye kunimi. What on betting kunim? Me chini ne anya chon. Woman, I had trouble. Anya no ye. Woman, I had Ne eje osofu. na extra suffer. Hallelujah. Amen. Beninga jino ne. Send it, no. Eja ka As I said, jionga puwe. if yes, send it, say. Na bon sa nga jio puwe one. Some net love you have to know. Lo la un prai ne maka puwe ni lo me. Say, yes, be a better, the best time for Inga la. Oh, no, na all yet. Lo mu osofu. And what was the way of Prai no maka posu sumame o. Say, yes, be a better, the chief plan. Mola. I was so busy. Timothy. Timothy. 2 Timothy 4. 2 Timothy 4. 3. 2 Timothy 4 verse Anya number wa. 3. Be maneni be so eta amabu to me papatwe. And me pass any fan person best yes le pan. Mo hu o Nemo. amala ni to li yan ai. Wo mo be best le fan ma wo mo ho. Amala ni ne ma to me ni ne ma ngonga atwe. Wo mo be mi o be sire mi ma de wo wo ma so. Hallelujah. Amen. 1 Timothy 4:13. Bible kema do ke on. Bible say me ka kire wo say. Yesu kesi yo. Yesu Kristo say. 1 Timothy 4:13. Yesu kema do ke on. Yesu say me ka kire wo say. Hallelujah. 2 Amen. Timothy 4 verse number 13. Bible kema do ke on. Bible say me ka kire wo say. Bemba. Emre ba. Neni be suwo kan. Ni father say ni empese. Amabu chumi kwa patwi Wo mu. mo be tie etele pa. Na kane onge 2 Timothy 4:3. Kama wo 2 Timothy 4:3. 4:3. So iko ya 1 Timothy 4:13. Iye tade kuro yo. Hallelujah. Yanyimi me. Nenya Ni na ngenye chonyo. ya ya kire mo no. Etare nje butu. Wo se mo tie. Enye woke chuni. Na mo fanye juma. Hallelujah. Amen. Lo ni ma unga hele chombo jiyo. Yero ni pese kire wo ni se. Bemba. Emre ba. Ni mo me nga jiyo mi. Ni fa na wo wi asemo. Abesun. Wo mo ente. Kama butu mi kwa So wo kwa. be tie etele pa. La mala osofo Wo yan. be so ko fa ma wo mo ho. Ni ne ma chome Ni ni. o be tire wo ma de tel. Ni e mango nge atwe. Te wo ma som. Hallelujah. Amen. Lo
Jama bione suwoni. Some men na address si ano. No mo sumere nkami. Nipa de se nipa se ye kan ni. Ne sumi no kwale tuomi hu lo. No kwale nso ma no. Hallelujah. Amen. Lo ka agbai no fo sinyam. E se come we to o ma yen. Mo so fo ka bi o ga su. Mo so fo semre ni tru. It's an only. E was se Ne only kan. Ne fo ni se. Ade mo ki. Na ka tra mi se. No me be su hu. Nipa ni empe o. Kama butu mpa ka tuwe. Me o me tie chechele pa. Amala o so fo. O me jo so fo. Ne ma chomeni. Anyo me tra wo ma de. Ne mango nga atu. Ne wo mo te wo ma som. Kabiri makangba. Enye ne be ta wo me ni mu bio. Hallelujah. Amen. O so fo na dem we no. O so fo ya ka tra we. We ne himuri. Ma we ni da ho. Chomeni yo. Tra wo ma de. Kangba bi. Ka wo me ni. Ne ne be wo yo. Ya on fa no. Munwo na fie. Ni na sam ni pa mo no. Hallelujah. Amen. Bene nga jina one. Sani etene no. 1 Timothy 4:13. Verse 13. Ekemini. ano ne oyin mamio kane ya asafu Oswana kinga srani masafo no. yin munyo fie Ka sempa no. ne oyin menni no me chon ye ga ti bene maba Na tra wo mo we ko pese me ba. Hallelujah. Amen. Ine do jina one. Ne wa ka tra ye no no. Ine do jina one. Ne ma ka tra wo no no. John chapter 6 John chapter 6 verse 66. verse 66. Bible kemando okay. Bible say me ka tra say. Hima mi ukane hasafo. Kinga srani masafo no. Hima ni do me choe. So wo ma di kroi. Ki asibiri maba. E ko pese me ba. Echoka Yesu maba. Na say Yesu Kristo be ba. Ne ba bi wo munyu. Obe bisa ye ni se. Ni osofo wo me. Ya ye osofo no. Ebe me ma munyu bi. On bisa me ma bia se mo. Mo ne asini tumi ham. Wa ya test money dem ma. Ne akon oyini no choyo. Ya ka te o se tsira we. Mo ne ambabe mu. Wo na ho wa se mo. Loko yin member me. En ti se o kura dodo no. Ne solo ntu yi. Asana da na ye ma. Ameko ketano. Bibia so. Ne engo ham. Aye wo de. Aye hie Ni mi. ya omo dodo no. O ma pe akonta. Be fu wa konta. Hallelujah. Amen. Lo asini tumi hambo. Ye tuma na ya ja. Hima mi okane hami. Ni kan tsira ni mago. Hime chon. Tsira wonu ma de. Ya sabere maba. E ko pinse ni me ba. So ni tumi jino ne o. Ko ti ma no no. Lo idu okesi Ma o. ka tsira o se. Chome. Tsira won. Nye no. Se wo mo so. Aye no. Mo mo di. Yene beno ye. Ya on dis no. Ejeko. Asam ni pa mo no. Hallelujah. Amen. Kai ngoja. Ni kwan so. John 6 Okay, John 6 66. verse 66. John 6 verse number 66 je ano Okay. munyi no me aijio Estamu intenu. yesu se nyele o me atini baba wu pale a Yesu tiri bi ko be plefa esa wo mo ti. ne akala nyewe mu Na wo mo ni nanti bio. Hallelujah. Amen. Ona nene ya no. Wo ni e ko su. Yesu ga chon. Yesu siro. Ne aye no. Siro bra mbe disu. Ne nem na kwaro ye. Wona wo mo prince no. Munyo fie me. Esam na pa mo wo. Hallelujah. Amen. Munyo fie me. Esam na pa mo wo. Verse 60. Munyo fie me. Esam na pa mo wo. Hallelujah. Amen. Lo motu munyu. Ese kasa. Sofoko wo ma he. Osofo menda. To munyu. Kasa. Abusa hedo. Opostole ne pule. Mo he ne do. Ma wo so we nimbre. Logo do manyama pom. Ansa no bet na tiwo. Hallelujah. Amen. Ekemini. verse number 6 yesu se nyele o me atini baba wu nu no Nenu. no Yesu si die for the drum and promoting science mun. deke Wọ́n mú kàn sẹ́. Tommy no e wa lo. Ṣẹ̀ṣẹ̀ yẹ mú òdì ní o. Me no manu sisi. Wọ́n yẹn dẹ̀bi tí a ṣe é. Hallelujah. Amen. Lo Yesu wo tumi opo. Yesu ẹ ti ṣẹ̀ṣẹ̀ ní tù họ́. Ede me kan ye no. Káṣẹ́ wọn sẹ́ wọ́n dé tù. Ake he. Yẹ̀sì Tumi he wa. ẹ̀ṣẹ̀ mu ẹ̀mú òdì. Me manu sisi. Wọ́n yẹn dẹ̀bi tí a ṣe é. Ake yoko po e. Yẹ̀sì mọ́ ọba ẹ̀ ń pọ̀ ní ho. Ake yoko wo do kuti. Yẹ̀sì mọ́ ọba ẹ̀ ń ṣe adé yẹ ti à. Ake yoko wo trouser. Yẹ̀sì mọ́ ọba ẹ̀ ń ṣe trouser. Ake yoko pe makeup. Yẹ̀sì mọ́ ọba ẹ̀ ń yẹ makeup. Ake yoko gba pon. Yẹ̀sì mọ́ ọba ẹ̀ ń chipon. Ake yoko pe yi. Mọ́ ọba ẹ̀ ń yẹ nìsí. Ake wako wo skinny. Yẹ̀sì mọ́ ẹ̀ ń ṣe skinny soso. Wonyumu me hu. Yẹ̀ mẹ́ máa ń soso. Ake waku wa yi number. Wa wo trouser number. Mene manu tumi. Hallelujah. Amen. Ekemini. Yesu se nyele o me atini baba wu enu no. Yesu ti di for people o muti sa asem no. Deke Wo mu kan se. Tommy no e wa lo. Se se ye modin. Me no manu sisi. Wan de beti asie. Bene Yesu ko se kan e kateli o me ngamuni uti tu en. Na Yesu si se ni sefo no mu kasa no. Leni ne edemu ahio. E wo niam na o kasra wo mu netim. Ebi meke. Obi sa wo mpe. Ane eno mawo nyeni ne minyulo. Anye bia we be ma mu se mebubu. Lake nyina numro bio ne palete ya yowe ene ejekebane. Asemo ho ni baba na o san ne tiko suro be ofri ba ne. Hallelujah. Amen. Lo motu anu kwale. Tika anu kwale ni wa. Chonge mawo ni ko makoni mi. Se ne be ma obi mu se bubu. Na magbojo. O be som lo. Na mapale. O be sa wo. Hallelujah. Amen. Bene ngaji no ne. Lo bene enyeno yayo. It's a mira airport. Ange pale. Yes, thank. Verse 67.
Hallelujah. Amen. Anye pale. Omo etan. Ne ebi Peter ke si. No bisa Peter said. No me gaje o. Nkrofo ne mu ko. Me no chomi o. Omo teach lesson. Angaji. Omo sign. Nyenye be yalo. Na mo e. Ke Peter de ke. Peter can say. E o Yesu. I say yes way. Me ne wa maya. I'm saying na ye be ko. Mo ne o ngeni ni wa mi munyu. Wo na wo ka da wo down kwansem. Lati be na ngaji o mi o. Wo na omo ya se no. Enyo yi o. Omo ye mienu. Na nge sori ntu. Omo wa sorry dem. Achaka. Ya put the fra. Na anyem. Na ya ka. Chomi o ba. Send ba no omo mo Ne apa. ema mu jaga ti opue. Send ya enye no. Ne ema mu da le me ka potiam. Hallelujah. Amen. So go bua nya o sori ntu. No nyewia no. Ne ne ma gbo. Ababia mo si go de. Aga ke onye na nwumire nyu. Nye na tumi. Bienu. Nye na tumi. Na ke wo de o. Ke eko gbonga mi. Ababi omu. Hallelujah. Amen. 66. Verse number 66. To 67. Lord yo. Ebi ni nyinga ke enyo meke. Nye onye suwa ka anya ma dielo. Verse number 68. Simon Petro enoke. Nyonche. Mene ngwa ma yalo. Mone onga ne wa munyo mi. Hallelujah. Amen. Lo ona sori ntumi. Mo wa sorry dem. Ni ko meleka. Obi mu ni mu se. Ma munyi. Na mi asem. Wala nge. E kwanti wu. Ni ko re banga ya agu. Obi mu de o ya pa ni kwesi. Hallelujah. Amen. Na nga sori ntumi ne. Mo gba sorry dem. Lo ko wa no kwela ka posi. Wo ku da no kale ni ku go. No onyia no kanye no. Mo mu suso mu di. Ni mini ji wala bi mo mi. Mo ye kwanti man. Amaye no. Wo mu be disu. Ni mini ji seta bi mo mi. Wo mu ye ko bisam ni ba. Na sumbe wala. Amama fo. O be tu bika. Ona Peter ke si. O Peter si. Mene ngwa maya. Why say na ye be ko. Bono nga wala munyu. Una wo kwanti sem. Se family li. Nanga fo ma yone. Hallelujah. Amen. And 1 Timothy 5:20. Lo, esari watu munyu. Se wo se ye kasa. Na wachoni. Na ye ntira die. Ke yino. Se wandisu. Kai mbami. Kanene. Kake fama egbe. Na dodo ni su eretro. Wakawe no mbami. Ati ye nkani paneni. Ka oka no mbami. Ya nkani paneni mpe. Nengo ojeyo. Aso didi wa temo. Ko kibe de o. O ni kan bio. Kedi e maje. Ni kan be ma tem ni kan bio. Kedi e maje asafu. Ni kan be stress afu ni. Modeneji. Wo de kan mani go. Denejo. Kan mani didi wa. Ehi. Eye. Kedi no bede. Ni se ya wu. Ne ma yin asafu. Aso stress afu ni. Ne e magbo. O bi wu. Na ba mi be mo. Ebi bi kan mo ja wo. Bible kemini. First Timothy 5 verse number 20. Ni ne pio ya mi. Bona wo mu ye bone no. Ta aye mi nga akako tuo em. Ka wo mani wo asafu ni nyineni. Yake. Ne ho no. Ni me ne pio ma ye gbe. Bona wo mo kan no be suru. Hallelujah. Amen. Galatians 2:40. Bible ke ba do ke. Bible si bi ka se wo se. Ni ne mi nga ya penga sa. Bona wo mu ye bone wo asafu ni mu. Bogba me ka Wo ba. de twi wo mu mra. Ke be da sa fo. Ene wo mu tira asafu ni nim. Kan mami. Ka wo mani mu ye. Trust me. Ka wo mani mu ye. Keke ni ne mi na posi. Na dodo na egu wo no. Ama egbe. Wo mu be sua die. Ke e ape ya mi. Okoye bone dia. E mara ke eh. Obe kai se eh. Lingwane na o mi wono ya. Ya ni nia be ya ko sa di poni. Ono ni na fiye. Nkun ya ka tire no. Keke wa bi na heye. Ono su be hwe no. Na o mi wono ya. So na o na sa dia enye. Odie. Wa ka tire no. O ka we mbe. Wan kan ni. E makaba. Odi be ba. Ko se no ko mba. O tena so bi su ba. Mele wono ya. Na so wa se bone no. Odie. Wan ka tire no. O ka we mbe. Wan kan ni. Sorry to mafu. Asa da ni be say. Lo. So le mem na nga pui yo. Asori na asa. E je so fo be pe o. Yin na afro so fo no. Ja me ma me na pe no ko. Ma fo no mu ye bibi. Hallelujah. Amen. So the Bible can see you. Na Bible si. No go kopia ma. Ma obi en fo enu nie ma pro no. Ne no ko nko kama mbe Ma mi. obi su en kan pro ni ni. Kemme na pe. Se gbomu no mu ye. So for me mo. And so fo no mu. Hallelujah. Amen. Bible can mean. Bible can mean. Galatians chapter 2 verse number 14. 20. 5:20. Galatians. So can I know? Can I know? 2 verse number 14. Ekemini. Bene ina ka anya we nga sa ne papa anya. Emra me wo say ye 19 na no no. Na ni kwale mi. Awa no kwale te mu no. Ika Petro he mi nga ni o metuo E aye. ka pese ni mo dodo ni nanim. Hallelujah. Amen. Apostle Paul. Apostle Paul. Ege Peter. Oni Peter. Na yin ko to mo. Wọ́n na ye penyini. Paul ka Yesu nyewe. Paul ni Yesu Kristo 90 penyo. Se Peter ka Yesu. Asu Peter ni Yesu Kristo de wo mu 90. Ne Peter ne asiasafo han. Peter nso na ye ja safo ni maye. Ne lingmino ne Paul ba.
Nani yansu na Paul ba. Se bene Peter choncho mi ko. Na se mra Peter tire ti. Ne ekwa majelio me. Wa pomu ni asifo no. Ne ke tubie me anyi. Oni tu da pomu na tin. Ne ke me ngani ye. Wa mo on ti tie. Ne ke majelio me yi ni. Ni asifo ni nditi. Ne no bi ni ya me wo ka ba. Ade ni ade ko ni na fa. Paul Eda Peter. Ojina Peter. Ne eka ehimba bi. Ojina ni kan ni mi ye. Ne mamba bi. E wo amado do ani. Hallelujah. Amen. Roka Paul ye Peter hin kan yo. Se Paul e kan Peter ni. Who are you na kokomba? Ade wo ye nwa ya wo de yen kan we. Hallelujah. Amen. Na kan mba bi. Say you kan we ni mu didi. Ne ka obenye. Na se won to me a. Oh. Wo de ko. Hallelujah. Amen. Ye ka obenna twumi. Na se won ni nchedem won so. Ababom wo si bi nye. Ni aye bisa wo moja wo mi nsem. Hallelujah. Amen. Tito 3:10. Lo esanu wa hene do. Se wo say ye ni bring. E ka abusam plan kan. Oda bu nsam ni enti se yese. E magu ncheba ya bi no. Na mu abrabo poni so. E maka puzi suma. Ibi say kra no. Lombo sofo bo hu. Wo so poni bo. Bo pe ready. Siesie ho. Ka oketo ya nyam. Se wo de na je korem. Ne ake jata nyami. Na se yese si bo e wo re ni. Ne ma nutu wo me. O be tin aponte no. Po ma jo e. Bi na o be yi wani. Ka boy ma do wo. Nyese wani be free. No ma watch. O be watch yi. Ne ka jata ma. Si bo ni ba. O ma poto ma epi. O be charge ni ho. Lo mo sofo. It's wonderful. No le kabu so ke to be da. From some earth to tell a join. No bodo ebi. Oh, I don't know. Abusam be ma ebi. I was somebody one. Ne Yesu ma ba biem bo ngoni. This is an emergency one with them. Bible kemi. Verse number 10. E kemi. No kone na la eka ekami ma banye kwetio. Obi a person di papa mbeba mu ntemu. Ka ehemi sikake. Kan ene mu preko ba. Lo si enyo. Anaf e premier nu. Lo si o. Ono esin. Kala ko bo. Ene ni na sidi. Hallelujah. Amen. Lo koli premi. E ti se woni Na cho hedra mi. na se ye trawa wo siesie. Je ba mi. E wi asabra ko. Ne ogbotwe. Na se wo ya kundi. Lo pio. Na se wo ya. O ma cho. Mi na ye betrem. Lolo si o. Ono esin. Ma brasimo. Meska we ni. Lolo si o. Ono esin. No peko hu. Na se wa yu ye pema. Ma pare ma brasimo. Meska kan we ni. Lolo se ko be ku. Na du san ye pema. Awe. E de ko. Hallelujah. Amen. Bible kemi. Okay. No kone na la eka ekami ma banye kwetio. Ka ehemi sikake. Lo si enyo. Lo si o. Kala ko bo. Ya no ekemi ni. Ni abesa o di papa mo be ba mu nsem no. Mo de mo pam no anase kan ni mo no etu ni sa wan pinisa. Fa me ni fesa. Hallelujah. Amen. Benenga jino ne. Se ni ese no. 1 Corinthians 5 verse 12. You are saying wa hene do. Na wo say ye ni bre. Abuse wo he do. Ko sam na ni bre. Ne Yesu ebe o. Yesu Kristo ni ho. Mo sofu o. Wo sofo no. Mo na fit wo. Mo na ye di China jack. Tuo mo le. E jan ni ese. Onyangma. Wani mu didi. O taade. Wo sa de. O wo he. Wo da ble. Tuo mo ye hambo. Jan ni shama. Yo tuo kala no le hambo. Se a jan no sa to ka ma. Ne o ngami hiye. Na wo sene mu. Tuo la nyi. Jan ni na se. Ni ma na tuo ma wa. Ya ni wo sa kontine benyene no. Ni ma na wala. O ba ma ni fancy. Na ko wo han le. O si fa manu. Gaga amena pe. Ade de wo ye le den. Hallelujah. Amen. Bible kemi. 1 Corinthians 5 verse number 12. Yenko. Piye ni tumi je ta ma ko jo ni ne be atako. Enye me ma se de se me pu wona wo mu ni asafo ni tem. Ma wala ma ko jo me. Nyame na be pu wo ma se. Se ni ne me ne atako mi. Wona wo mu ti asafo ni mu ni di. Ani esa ka anye ko jo me. Anya bi ni mu kwa se mu pu wo ma se ma na. Abo ne na mi odi o. Se na trade kan. Ye je nu me ya ni o me ka de je pe. Mo yi ni babo ni ni firi mu tem. Bible ke ba do ke. Bible se mi ka se wo se. Ke jeno wo no ya. Ya fini sa bia enye. No na no ngade. Na se o hu kan. E no ye nyawe. We hu nye o. Se ni no ke ngasafu wo. Ni ya wo ni ti asafo ni. Na ke Christopher no yo. Ayi ya na ye o Christopher no. Tomode wa we. Pomodia. Ne oka ehimbe. Ne o be kan ni. Si nyoro siete. Ba ku na mi na. Ja ekua. So opuma. Oh, mo je ganye kwete. Ile apa mo ni firi mu tem. Berenga jino Se ne. ne se no. Lo wa hene do. Iti mo ma ye ni bri. Ko no manya bua. Ma ye bua nkrofo ma no. Amos 5:10. Amos 5. Ona besa biyo. Wo se ne tie bia. No so fojimu. Awo yo sofo. No to anu pale. Awo ka nu pale. No kanu Awo baby. ka ni pe ni mu. Amanyi obi e. Ye be kita wo dem. Se ko hawo. Nanso mani ha. Hallelujah. Amen. Olo ko tesi ni wan. No go to na me da ma wo. Amos 5 Amos 5 verse 10. verse 10. Ekemini. Ne ka ni aye mi ne ko jo mi e. Ni o ka ni pe ni mu asefo hu no.
ni ne to an pale ti si o ene ni o kan no kwale pepepe no nye me wutanwo enye suma me na mo pe wo mo so Pe yana de. sana ya Ni ne to one kwale. ona wo mo kan no kwale Na brasi no. ah ye kene penin Asume. ye mpewo Na manyim. ye betanwo Keke eno le. weye Engamu hawolo. how Isane banongo he. ma o se mra so wo ho Hallelujah. amen Isane banongo he. o se fosu wo Mo katuni. iti fanye tu Na ho oyiwa. ye be ti wu Kesi suma no ayiwa na. kura ni sun kwa Bere engeji no. se ne tie no Malakai 2:7. malaka tu Loke o pewi eja. se wan konya Ne tuome abu. se continue enjoy mu gu Mo sofu. wa wo yo stop Onga kotomi. o wa step Leno inikesi. we ti na mi si Kotomi ne koba na mo he. se kwa be tu winte no Motum anukwali. ye kan no kwale Kenu e pa. se ne pa sia Keme ho. ene wo mo nko Eibe ya veli baba wo. enye se bo nya ye ko pepe Na magwa wo sori ju. wo mo be po wo no wa gba sorry dem Kamina Isa de gesi. se na isa ya ka efe Kenya peno ya myometa. se mo bo ya di poni na wiya Kenya ba ye wiyo. na mo pa ni fie Kenya nge die kesi. na mo kan se Ahenyi iwa na mi. ya ti mu nkwa Nyebu kan ye wiyo. wo ka se ni fie no Tuwa ya la mi. eye pro no bo po hinta Hallelujah. amen Bene nge jino ne. se ne se no Lo tuma nukwale. makata wa Malaka kemeni. alaka tu verse number 7 Eh. ka o so ko me ne to mani wo so so fo tre minor die ne ale ma an kwale ma ye hunya me no kware no Adewe ko chomeni na le mawu. ya ka se tre ma do no mo hunya me o Ake o chomeni e se tre wo ma na le mawu. o mo se no be ni Nye anukwale. e wo no kware Ndio o manjia no no. be si wo mo so Ne aye no. no be ti Ekemeni. ka ma ne ya anu ne aya ka se yesu mi nyani e wo so man ni ko wo mo ten no mo ko sia ma pedi Lo mbo me ma ko la yo na wala. so wo me ma so o be se o be nya nkwa Osofo ne to anukwale. o so fo kan no kware no Nyengo ya. bo ma da na be no Ne imodi cho. ma ni tre wa di Bemini apobe sori po. embra ya nya sorry po Ka paso le mi po. e fo ma sorry po Ba so fu. o je ko so fo ni Ne etumwa no ni kwale. ni sia di ma ni tre wa no kware Hallelujah. amen Ekemeni. ka ma ne ya anu ne aya ka se yesu mi nyani e wo so man ni ko ni ten o mo ko sia ma pedi ka imi ya ta bu ya cho e so the mirror di okumura no ye to ri ji o so ko mo ne so mo fo na yo so fo no verse number 8 verse number 8 no se ye o so ko yi na mo so fo e amno no entem pa no ne gba ka je bro ne dan mo tire e to kwa na tire ni so ye ni tu mo me ana ni fu ana ne pata mo tire te na man ko pa beple wo mo na ma bubu so mi one itanye suo pa ma me ni mo koye no ye yi no mo di mi so eno heji o wenti no emi hu ma ne Israel bi o ma Wanyi onyi. ma nye me so me ma e say for apon ka ye pe we yesu e say the man ye ma pedi Hallelujah. amen Mlahu. mlahu emra ni so ni aemi le nyega ye ka ga ton ibrofo ni na mo hwe na mo ka Hallelujah. Ne joka osofo ne ajeke ba. ne so fo na ye yi ne ba Ne ye eba tuni. so me trading Eba ne no ngbe aso o hwe ni peni ne eha le ni eni wa. ya o manage ani beple Ne ebe kele. ya o twi ben no Ni pio papa ha le. ya to ye ma no Kepe ya mi. o ye boni a Ebede. onka Se ne ba chi no aso ku. ya wa ma ni hwe no Lembo le o. onu tie Enye ti o we. oh Epewe no ko mpo. onye shifo Enye ngwenka. oka ne ne Se ne le no ke. aso ya o ma na de Ne ya mpe yo. o ye boni Osofo menyo. o so fo wata na ne tu Hallelujah. amen Luka 11:52. Luka 11:50 No peni mu enye gbe no. the mirror so many for the wie Mo sofo kase ni mu aso no. ko siade o Member o kase mu na no. ma wo su Mu siade eno mi. siade Ele ka o wala. esa de wo fanti Enye chomi no. e wo tre ni Hallelujah. amen Ekemi ni. Luka 11 verse number 52 nye mra choli mo tre fo no musu tironi mo so kamo sabe ne bli o tinya ne ya sabe ne bli tinya Ne ya ni le safo ebie every month e ko ni die fie no. nye ngo peto mo de tie ye ni tame Ni ye. nye ye le jon mo ankasa mo nko ho ne ni ne la ta amaya hu wona wo mo be se wo be consumer tra wo mo fan Hallelujah. Amen. Mo si on kwanye ti me blo. we si wo mo fan Hallelujah. amen Anya gbe quotation in Hebrews 13:17. Your Bible kama do ke on. bible say the cat say No sofu o me. wo suffer Bia me ni nanyi. enum ye kam Ejaka. esan se Anukwale samfie enu kwali suffer na ke briefing. ayi di biabo Ne ayo ma chemi. e ko sura hedie mo no Osofo o ketu. suffer wo de tie Le ni che be nyima ya. wan kasa nso ntumi nko Ne na me nga force kama ya na hu. wo mo plita wo be kwanso Echi me blo. ase wo mo Me ba fan head door. and then ni
Mijanyuma. Welfare. Appeal. Afole. Convention. Rally. Fasting. Ne air you. Most of what you call it much more. Okay, la. Kenya mai. Some of you are declared and about Jagan. Lendo is just been a can of baby. Can number Kayo. No, I'm a bed. I have been here. Let the Buanya to a Buanya. Hallelujah. Loco, you to a far. And so it's our job appointing on her. Uma pela fire conta. So han no be pu wa conta. Ko ye etel. Se wo kuta myensa. Uma pete ya conta. E myensa na wudiko. Loika o ma yete. E yese o be kuta myensa. No ni de ma pe a. Wo sa e be tru wo mu. Na man na wala. O be nyam kwanti. Pe ka ma ye akpe. Sense ne o be kita pim. Ne o ni de bia. Wo sa e tru wo mu. Ne ni ma je ko gala. O be pa ko pie wo tem. Bible kem. Hebrews 30 verse number 17. Ye ku nye mi nye yo be tue. Monsieur, on a one woman, and your banner, you blame once if I'm a woman. But I hear you know that. I want to show with the Bia. I'm a poor account. I'm a poor contact. I don't remember my book. I don't remember my book. I can't remember never work on. I think more so full. Yes, it was so full. No more yellow. I want to wear them dear. No, enough to it. You go on the seal. Couldn't I know the video? Now, yes, it is Yawoka woman. As I can, as I said. Mosofu. What's up for my Piaconta? Baba, what I can bring it to you. The woman, my wife, see Minister, and the dinner was a plastic. Hallelujah. Amen. Nickel soon. As I open, voila, and find away with a fast for Beno. With a pleasure. Hallelujah. Amen. Look, Mamma, you know, and yes, my wife says, what you need, you're way too much. What's up for energy? What's up for my nanny? Remember our energy. Remember, nanny. Yesu bambi. Na Yesu Kristo ne bambi. Boka wa yekuni. Yanyi na etina koti. Amen. Amen. Yesu motuwo. Ora ya dawatse. Ne no tonwo. Ya watreye no. Wanu sisi. Atia. Wa mapie dia. Beye nta. Wa egunu ma ba. Ya obeba. Wa iwa na. Amen. Amen. Ye telephone number is 024. My telephone number is 024. 65. 72. 87. Last number 2. Last number is 2. Mawubi Yona. Mawubi Yona. Ye WhatsApp line. WhatsApp line. Ne ke o WhatsApp me. Ata WhatsApp me. Ne o hami hayo. O mami hayo. Mambo preaching fu. Ne mo WhatsApp ebli. Ne o butwe. Na weti. Lo ine na wa. Na wetani. Lo WhatsApp number ji. WhatsApp line ye. 024. 5. 44. 10. 40. Hallelujah. Amen. Cause we no on our face to face. O pete hu ye na nimanim. Ya YouTube. Wo de call YouTube. Ma Evangelist. Evangelist. Mawubi Yona. Imaba. Ube kuna. Sa uhu. Lokaseni yo. Esa usiadi. Bobani pa. Ude kitemo bimu. Hallelujah. Amen. Ka oya Facebook. Sa uko Facebook siso. Mbonga Mawubi Yona pe. Ude tsura Mawubi Yona kwa. Ngedangbe. Ewa dangbe kase. Imaba. Obeba. Lobani pa. Amen. Amen. Ma kache mo. Comfort bad. Hallelujah. Amen. Kache mo ke. Elisha Nati. Mawubi Yona. Ani nyame ba Yona. Mawure Johnny kura. Bye bye.